Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Cä ben kä yɛ kɛ Monday kɛ run waŋ ɛmɛ kɛ Sabbath School. Min wä kɔn thi̱n walɛ canɛ cop kä lesson in 11. Canɛ cop, canɛ duɔth kɛ lesson in naŋ diɔ̱k. Ŋäc kɔn nɛ quarter ti kɔn thi̱n. La naŋ ɛ juɔk ni da̱ŋ wäl diɔ̱k. Canɛ tekɛ juɔk ni da̱ŋ wäl kɛl rɛy lesson kä mi gɔaa mɛ. Ruac kɔn kɛ nhök Kuɔth kɛnɛ luk Kuɔth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nhök Kuɔth kɛnɛ lukdɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Walɛ mɛ, gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n kä lesson in 11. Ruacɛ kɛ ɣöö, what more could I have done? Lundɛ ɣöö ɛŋu mɛ dɔ̱ŋɔ mi dee lat? Ɛŋu mɛ dɔ̱ŋɔ mi dee lat? Cɛ mi ci Kuoth Nhial cɛ ti diaal cɛ kɛ lat kɛ kui̱dan. Cɛ thil kɛl mɛ ŋot. Ɛnɔnɔ. Cɛ mi la ŋäc kɔn ɛ memory text dan. Tɛkɛ John chapter 18, verse 37. John chapter 18, verse 37. Ɛ jɛn gua̱a̱th in te memory text dan te thi̱n in walɛ. Canɛ pal kɛ mi tɔt. Jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n, luɔckɛ ji̱ tɛth lɔaac tämɛ. A jɛn mi ci nhial cak kɛnɛ piny. Ŋa̱ckɛ ci te diaal Gua̱di̱n cikɛ lat kɛ kui̱da. Ci lat jɔɔr ci gua̱n jiäkni ben lat jɔɔr kɛ ciöt Kuɔth Gua̱di̱n, ci nɛy ben nɛn rɛy lat tin ci ben lat kɛ kui̱da. Ɛn ɣöö ji̱n Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök, ci thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy. Kɛ lätdi ni min ro̱ŋ Gua̱di̱n kɛ kui̱ gɔɔy nɛɛni diaal. Käp ni kɛ cuɔp lɔaac ɛn ɣöö bakɛ ta̱a̱ cieŋädu mi gɔaa mɔ ŋa̱c. Kɛ ɣöö bi nɛy gua̱n jiäkni luäŋ kɛ lär kac kɛ tin diaal tin cɛ mɛn ni kɔ. Luäk kɔ kɛ ɣöö ci nɛy bɛ pɛn rɛy ɣɔw mi mɛɛt ɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö bakɔ liŋ ni ruacdu min te thuɔ̱k thi̱n. Ba ŋɔaa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kua̱ra. Amen. Gɔaa, John chapter 18, verse 37, ni jɛn our memory text. Verse 37 cɛ lar ni. Cu Pailat ɛ jiök i̱, ɛ ji̱n Kuäär? Cu Yecu ɛ loc. Ci jɛ lar ɛn ɣöö ɛ ɣän Kuäär. Diethkɛ ɣä kɛ kui̱ kä mɛmɛ, kɛ kui̱ kä nɛmɛ. Kä ba rɛy ɣɔaa kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö ben in thukä ben lat. Nɛy diaal tin ji̱ thukä liŋ kɛ ruacdä. Kɛ Sabbath kɛ quarter ɛ wäk canɛ ruac kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɣöö kɛɛl ɛ ja Pailat kä pɛn. Ɛ ɣöö mi ci Yecu ɛ go̱r lätdɛ jɛ thuɔ̱k. Ciɛ thuɔ̱k thiec jɛ thuɔ̱k ɛ ŋu kä kɛn rɔ lɛ pal piny kä ɣöö bɛ mi la thuɔ̱k bɛ liŋ. Ɛn walɛ mɛ kɛ juɔk ɛ wäk canɛ ruac kɛn ɣöö Yecu cɛ ben kä ɣöö bɛ lat muɔth bɛ ben däk. Ŋut kɔn ko̱r rɛy ɣɔaa. Canɛ cu jek bä ɛn ko̱r rɛy ɣɔaa mɛ. Tɛkɛ ŋut ti ca yiath piny thi̱n tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ŋut ti ŋäc kɔn kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ŋut ti kui̱ kɔn ɛ. Ɛnɔ, ŋut ti tɔ̱nä ku kɛn Kuoth hinder rɛy lätni kɛ bä kä kua gua̱n jiäkni bä. Kua hinder kɛn kä tin go̱o̱rɛ ɔ dɔ̱ŋ ɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö mi ca gua̱n jiäkni pal full freedom. Kä ɣöö bɛ min go̱o̱rɛ bɛ lat kɛ kui̱dan canɛ kuënɛ nɛ kɛ duŋ Job. Go̱o̱rɛ jɛ pucɛ bɛ te jiäk kɛn diaal bɛ kɛ lät kä Job. But bɛ yi̱k lät within the limits in ca kamɛ. Kɛ ɣöö ca jiök deri kuak Job dee kä ɣöö yar. Deri puɔ̱nydɛ bä dee ilɛ ni moc kɛ juey duŋdɛ ɣöö thil ji̱ luaŋ kä ɣöö bi ɛ näk. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɛn ŋuɔ̱t te ruac kɔn kɛ kui̱diɛn te ce̱tkɛ dee tɔ̱ɔ̱n. Walɛ mɛ ruac kɔn ɣöö what more could God have done? What more? Ŋu mi dɔ̱ŋ mi dee Kuoth ɛ lat? Ɛnɔnɔ. Canɛ jek ɛn ɣöö raan ci li̱w kɛ kui̱dan. Ɛn walɛ mɛ wä kɔn kä Monday, ce̱tkɛ mi la lät kɔn ɛ. Monday ruac kɔn kɛ the just and the justifier. The just and the justifier. Ce̱t mi ruac kɔn kɛ ɣöö So ruac kɔn kɛ ɣöö ram min ci kɔn moc kɛ dee lar nɛy tin ji̱ cuŋni kɛnɛ ram mi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛy tin ji̱ cuŋni kɛnɛ ram mi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi lot ni ɣöö ram min jak kɔn kä ɣöö dee Kuoth kɔn nhɔk. In other words, he who makes us holy and accepted with God. Ram min jak kɔn kä ɣöö banɛ rɔ rɛl kä banɛ a te dee nhɔk kä Kuoth. Ɛn jɛn ni mɔ dɔ̱ŋ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Nɔ. Puc mi canɛ duer ci kɔn ro̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ nhiam Kuoth. But bɛ yiëk tekɛ mi bi Kuoth a la̱t, mi bi kɔn rɔ̱dan ku luɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Nɔ. Ca lar ni wä kɛ juɔk ɛ wäk ɛn ɛ canɛ ca lar di. Yecu cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bɛ la̱t gua̱n jiäkni bɛ ben lɛt di, Bɛ ben däk cɛ wee jɛ ni ca nyuɔth kɔn rɛy ɣɔaa mɛ kɛ ɣöö bɛ lat in lät gua̱n jiäkni jɛ. Ala bä lat in Kuoth jɔɔr kɛ mɛt in na rɛy ɣɔaa. Ca wee bɛ ben lɛt di bɛ ben däk. Ɛnɔnɔ kä kɛ lia̱a̱ kɛ ci li̱w kɛ Jesus. Li̱wä kɛ ɣöö bɛ lat in la lät gua̱n jiäkni bɛ ben däk, cɛ lat gua̱n jiäkni cɛ kulɛ däk di. Ɛnɔnɔ ɛ ɣöö cɛ tëëkä te ci tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱k te ci gua̱n jiäkni kɛ ben lat naath mëëdan. Te cɛ ti ci ben jɔɔc ɛn ɣöö i̱ ɛ cikɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛ ben i̱ ci ben kɛ Jesus wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca wee kä däk in bɛ däk nɛ kuäär gua̱n jiäkni wa jɛn in bɛ tuɔɔk kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw first. Ɛ lia̱a̱dɛ wi̱c jiaath. Lia̱a̱dɛ wi̱c jiaath ɛŋu nyuuth ɛmɔ ɛ ɣöö Yecu mi li̱w kɛ kui̱ na kä lar Kuoth kä lar gua̱n jiäkni jɛ ɛn ɣöö i̱ thil Kuoth i̱ thil ɛ nhök. Cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ te cɛ nhökdɛ cɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö ɛŋu mi dɔ̱ŋ mi dee raan ɛ la̱t. Kä mäthnikɛ mi leny ni ɣöö dɔ̱ŋ dee raan li̱w kɛ kui̱ mäthnikɛ mɔ. Ɛnɔ ɛ nhök i̱ mi̱th mi dee nyuɔ̱th raan mi dee leny ni ɣöö bi li̱w kɛ kui̱ raan di ɣöö thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dee nyɔk kɛ proof. Kɛn gua̱n jiäkni li̱w kɛ kui̱ nath. Ɛnɔnɔ thilɛ mi cɛ sacrifice kɛ kui̱dan. But ci Kuoth cɛ tëkdɛ cɛ thop ɛn täämɛ. Kɛ kui̱dan ɛmɛ nyuuth ɛ kɔn nhök in ci Yecu kɛ ci Kuoth Nhial cɛ nhɔk ni kɔn. Then kɛ kɔrɛ ba kuäär gua̱n jiäkni kɔ kɛ juɔk ɛ wäk bä canɛ ruac in kuäär ɛ ɣɔaa mɛ, gua̱n jiäkni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan. Ci kuäär lɛl ɛ ŋot kɛ gua̱n jiäkni ɛn täämɛ. Ɛnɔnɔ. Mi kuën kɔn ɛ nyɔk kä warɛgɛ ji̱ Rom, warɛgɛ ji̱ Rom ciökä 3 verse 23, Roman chapter 3, verse 23. Bear with me, go̱o̱r dɔ̱ŋ bä kuën kɛ thoŋ Nuɔrä. Rom ciökä 3 verse 23 cɛ lar ɛnɛ. Ci kɛn diaal duer kä pɛn kɛn cɛk kä gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Kä pɛn kɛn cɛk kä gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Cɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ puɔ̱th baaŋdɛ ala muc baaŋ kɛ lueeliɛn dueeri kɛ Kritho Yecu. Ci Kuoth ɛ thop ala duɔ̱ɔ̱p mi ba päl dueer nath kɛ lia̱a̱dɛ kɛnɛ kɛ ŋa̱th nath kɛ jɛ. Nɛmɛ nyuuthɛ ni ɣöö Kuoth gua̱thni diaal la lätdɛ ni cuŋ ce̱tkɛ puɔ̱th baaŋdɛ. Mëë pälɛ ɣöö bɛ naath duäc kɛ kui̱ dueerikiɛn. Kä thopɛ jɛ kɛ ɣöö ba nyuɔ̱th ɛn täämɛ i̱ te ni jɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä mocɛ ram min in tekɛ ŋa̱th kɛ Yecu kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ ŋu mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ ɛn täämɛ ɛ ɣöö i̱ ci Yecu ci Kuoth Nhial ɛ ben nyuɔ̱th. Min dee kɔn ɛ jiɛ guamɛ ni ɛ ɣöö kac tëë ci gua̱n jiäkni kɛ ben la raan kɛ ɣöö ni mëë tuukɛ ni kä Eve. Cɛ jiök ɛn ɣöö i̱ Kuoth ɛ lo̱k ɛn ɣöö bia pa̱a̱r kɛ jɛ. Cär mi te Kuoth kɛ reservation. Cär mi tekɛ nyin te dee nhök Kuɔth dee nyuɔ̱th ɛ kɛn duŋdɛ pen Kuoth kɛ ŋa̱a̱ni, pen Kuoth kɛ naath. Ni jɛn lat jɔɔr ɛ nhiam ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö luek ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m raan kɛ nhiam ciɛ luek mi dee kän raan li̱th. Ɛ luek mi pen raan mi gɔaa. Ɛn jɛ ruac ɛ ci gua̱n jiäkni jɛ ben lar. But ɛn täämɛ, ca lar kɛ lia̱a̱ ci ben li̱w kɛ Jesus, kɛ päli min cɛ päl kɔn kɛ dueeri. Cɛ nyuuth jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth lätdɛ ni min gɔaa kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Wulö ni riet ɛ lär ɛ Eve, kɛ lär ɛ Adam kɛnɛ Eve, ɛ riet mi gɔaa kɛ. Riet mi jiäk kɛ kui̱ nɛɛni diaal, ɛn jɛn riet ɛ kual bä la̱t kɛ gua̱n jiäkni. Ɛn ɣöö jiökɛ kɛ ɛn ɣöö mëë ci Kuoth ɛ la̱t yɛ ciɛ thuɔ̱k. Wa mäni ɛn täämɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋäth ɛn lät diaal ɛn ci Kuoth kɛ la̱t. Lätdɛ kɛ kɛ kui̱ ŋa̱a̱ni, kɛ kui̱ gɔɔyɛ nɛɛni diaal. Cɛ mɛ canɛ kulɛ lar ɛn täämɛ cɛ päl kɛ dueeri cɛ nööŋ kɛ kui̱ ŋa̱. Cɛ nööŋ kɛ kui̱ Jesus. Kɛ ŋäcɛ jɛ ni ɣöö ramɛ kɛ tiɛm ram kɛɛl ɛmɛ, and then mi nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba jɛ kɛn kɛ jɛ. Nɔmɔ ciɛ mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi tiɛt kɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ kɔn ɛn täämɛ dee gua̱n jiäkni dee go̱o̱ny ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ ni cɛ nhök Kuɔth cɛ nyuɔ̱th ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ. Kɛnɛ gɔɔydɛ kɛ lia̱a̱ kɛ ci li̱w kɛ jɛ wi̱c jiaath. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wa kɛ lia̱a̱ kɛ ci li̱w kɛ Jesus, ca ciaŋ jiääk gua̱n jiäkni ca lɛ piny. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛ juɔk ɛ wäk canɛ ŋi̱i̱c ɛnɛ kɛ kui̱ ram mi cɔal kɛ Job. Ɛn ɣöö mëë ci gaat Kuɔth Nhial mëë cikɛ ben nhiam Kuɔth kɛn diaal. You know, ruac kɛn ci gua̱n jiäkni cɛ tok kɛ nɛy tin kɔ̱ŋ ala bo latdɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r, latdɛ kɛ jɔ̱ɔ̱r nhiam Kuɔth, nhiam gan, nhiam nɛyni diaal. Ɛnɔ cikɛ nɛy dee ro̱ŋ kɛ nhök Kuɔth kɛ ɣöö kɛ ji̱ dueeri tin ca la̱t ɛ kɛn. Then ci Kuoth cɛ Job cɛ thiec, cɛ gua̱n jiäkni cɛ thiec kä Job. Job. In other words, he was focusing kä nɛy ti jiäk ti lat ɛ ti kä Job. Job cɛ consider. Cɛ wee Job ɛ different case. Kɛ ɣöö Job min gɔaa kɛ jɛ, kui̱ kɛ ɣöö cɛ moc kɛ kuak ti ŋuan. Kui̱ kɛ ɣöö gaŋ jɛ. Kui̱ kɛ ɣöö ken jɛ moc kɛ rik. Cua Job ɛ moc kɛ rik kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ ba la lar Job ni ɣöö a liak tekɛ Kuoth. La ŋut Job kɛ mi puɔth ni ciöt Kuɔth. Then kɛ Job ni ca gua̱n jiäkni ca prove wrong. Ɛn nɛy diaal ɛ ci nyuur kä Council of Heaven. Ɛn ɣöö gula ram mi jiääk. But jiääk di min thuɔ̱k ɛ gua̱n jiäkni. A wa ba bɛ ŋa̱c kɛ näk kɛ cɛ ben näk ni Yecu wi̱c jiääk. Kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ Yecu kä näk ci nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn liw. I mean, gat Kuɔth Nhial diaal ci lɔcdiɛn cɛ jiääk. Thil ram mi lɛl ɛ ŋot kɛ maar kɛ gua̱n jiäkni. Kiɛ lɛl ɛ ŋot kɛ pity kɛ min lätdɛ. Ci nɛy diaal ikɛ tekɛ nen kɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ ku jɔɔy ɛn ɣöö lätdɛ ni ɛ la̱t mi jiääk. Ca nyuɔ̱th naath diaal kɛ lia̱a̱ Jesus ɛn ɣöö jɛ ni ɛ näk nath. Ca nyuɔ̱th naath kɛ nɛy diaal te la gɔny ɛn ɣöö gula ram mi la gɔny ni naath kɛ ti ci tɔ̱ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë cɛ ciöt Kuɔth cɛ bɛ lat jɔ̱ɔ̱r rɛy ɣɔaa kɛ ti ci tɔ̱ thuɔ̱kɛ. Mëë kɔn bä kɔn ɛ in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä. Ɛ wala wɛ kɔn wä lat jɔ̱ɔ̱r nhiam Kuɔth kɛ ti ci tɔ̱ thuɔ̱k. But dee ni ŋu kulɛ lar ɛ ɣöö te kɔn kɛ ɣöör mi thuɔ̱k. Te kɔn kɛ ɣöör mi thuɔ̱k. Mɛ ci cieŋ gua̱n jiäkni diaal cɛ kɛ lɛp piny. Ɛ jɛn ni mɔ lar kɔn tɛth lɔaac kɛ jɛ mɔ. Ɛn wal mɛ cual kɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ cuŋni kɛ ɣöö ca kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ram kɛl. Mɛ ci ɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ ba ɣöör kɛ kɔn. Ɛ jɛn ni mɔ ca kam kɔn ɔ. Thil mɛ dɔ̱ŋ mi dee kɔn ɛ lar, dee kɔn ɛ lar ɛ jɛn a liak te Kuoth kɛ la̱t in gɔaa in cɛ la̱t kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö rɛy gua̱th in gɔany kɛ kɔn thi̱n ɛ gua̱n jiäkni kä ci kɔn te thi̱n. Cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Mäni ɛn walɛ bä kɛ lia̱a̱ nyi li̱w kɛ jɛ wi̱c jiaath. Then ca cieŋ gua̱n jiäkni diaal pɛl kɛ diaal wa ca kɛ lɛ di, ca kɛ lɛ piny. Lo nɔ cap käni ni mɛ ca kam kɔn ɛ. Derɛ kɔn moc kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi cuŋ Kuoth kɛ gua̱a̱thdan ɛ gua̱a̱th in thilɛ kɔn thi̱n ɛ cäŋ ni mɔ kɔn ji̱ dueeri mɔ bä. Cɛ go̱o̱r ɛ nyɔk ɛn ɣöö bɛ kɔn lɛ di bɛ kɔn pälikä. Kɛ ɣöö ca jek ɛn ɣöö mɛ yɔ̱c kɔn rɛy dueeri ti diaal iti. Ɛ go̱ny gua̱n jiäkni kɛnɛ lät tin lät gua̱n jiäkni kɛ. Kɛ jɛn kui̱ mëër kɛn ɔ mi wa gua̱n jiäkni mi la yɔ̱c kɔn rɛy dueeri mi wa woc puɔ̱nydɛ bi ɣɔw thil duer. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn verdict in te cäŋ ro̱o̱ nhial ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö gua̱n jiäkni ca jek, ɛn jɛn the root cause of every problem. Kä ɛn jɛn ɛ naŋ nɛy diaal rɛy ri kä mɔ. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö bi rik rɛy ɣɔaa diaal bikɛ thuɔ̱k. Ciɛ jiɛn nan kɔn nɛy ri kɔŋ ti, ɛ jiɛn ram mi la jak rik kä ɣöö tekɛ rɛy ɣɔaa. Ɛnɔnɔ. Ram mi la gua̱n ka Kuɔth, dee canɛ study kɛ jɛn Sabbath ɛ work. Canɛ kuɛn ɛ nyɔk kä News, Revelation chapter 12, verse 10, ɛ work kä 12. News cio̱kä 12, verse 10. News cio̱kä 12, verse 10, work kä 12. Revelation 12, verse 10 and 12. Kä cua jɔw mi di̱i̱t liŋ nhial wee i̱, täämɛ ci ka̱n kɛnɛ buɔ̱m kɛ kuäär Kuɔthdan kɛ lua̱ŋ Mɛthia-dɛ cop kɛ ɣöö cɛ ram in gɔny dämanikɔn yuɔr piny min gɔny kɛ kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär nhiam Kuɔthdan. Kä cukɛ jɛ tiam kɛ riɛm ruath dhɛɛl kɛnɛ nendiɛn kɛ ɣöö cikɛ tëkdiɛn nhɔk, cikɛ tëkdiɛn nhɔk, cikɛ li̱w. A lo̱ckun tɛɛth lo̱ nhial kɛnɛ yɛn tin cieŋ rɛydɛ. Kä a riɛk akɛ piny kɛnɛ bar kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben piny kä yɛ kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ i̱ ci gua̱a̱thdɛ cɛ thia̱k. Nɔ, den la nɔ, amen. Cäŋ i̱ canɛ ruac a puc kä ɣöö i̱ cap kään ni mɛ ca rial kä mɔ. Nɔ. Ɛ cap mi go̱o̱r nɔ ba lat gua̱n jiäkni ba ben däk kɛ jɛ. Ram mi ca juɔc piny, mi ca juɔc piny cäŋ ro̱o̱ nhialɛ. Ɛ ɣöö ca ciaŋ jiäätdɛ ca ŋa̱c ni cäŋ ro̱o̱ nhial. Ca kɔn kulɛ luek kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö riɛk a kɛ yɛ. Kɛ ram ɛ wa cɛ ben kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t kɔ ca pɛl kɛ diaal ca kɛ ŋa̱c nhial. Ni diaal lɛ ci sided kɛ jɛ kɛɛl ca kɛ yuɔr piny kɛ jɛ kɛɛl. But there are a lot of us wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti cɛt gua̱a̱mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ti kui̱ ca̱a̱p kɛnɛ pɛl gua̱n jiäkni kɛ tin latdɛ. Kɛ ca̱a̱p kɛnɛ pɛl gua̱n jiäkni ci raan kɛ ŋäc kɛ ta̱a̱ pɛl kädɛ. Kɛ ta̱a̱ pɛl kädɛ rɛy ɣɔamɛ. Pɛl ti dee kɔn nyuɔ̱th ta̱a̱ cieŋni gua̱n jiäkni kɛ pɛl tin te rɛy ruac Kuɔth kärɔɔdiɛn. Kɛ ba kɔn nyuɔ̱th te cɛ latni kɛ gua̱a̱th ɛ wäk. Ci mëë canɛ kuën kɛ history ram mi cuat kɛ Job kɛ gua̱a̱th ɛ dan. Kɛ ɣöö kɛ mëë canɛ thiecni ti nyin ŋuan bä te canɛ kɛ loc kɛ jɛ kɛ ɣöö pan kä lesson ëë ci wä pan. Ca kɔn kam example mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gatkä mi nyier kuäär ɛlɔ̱ŋ. But gat ɛmɔ nyier kuäär kɛ ɣöö kui̱c mi lät kuäärɛ. But mëë ci mëë ŋäc mëë lät kuäärɛ mëë cɛ lat cɛ jek mi te rɛydɛ kɛ nhök mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci nyier kuäärɛ mɔnɛ cɛ lɛ di cɛ päl kɛ jɛ. Mäni ɛ kɔn ɛ tämɛ la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ɛn ɣöö ci kɔn nhök Kuɔth Nhial canɛ jɛ nɛn, but banɛ jɛ nɛn kɛ gua̱a̱th ɛ bee mɔ. A liak te Kuoth ɛ nyɛn gua̱a̱th mɔ bi ŋi̱i̱dan bɛ peth ɛnɔ Kuoth Nhial puɔth kɔn.